Malɛ, malɛ, malɛ kɛ gua̱a̱th tɔt. Ca yɛ welcome kä Green Town Show. Ŋän nyi mɔru ni Nyabaŋ Wärɛ. Cä jany kan mɛ ben kä Green Town Show. Kä Green Town Show kan pal. Min danɛ dɔŋ bɛ kɛ ŋa. Ruac mi duŋ tit mi kuën a lɔw nuɔrɛ ciɛk. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä cɛ i̱ kuën lɔw nuɔrɛ kɔn a dɔŋ te rari. Kuën jɛ lɔw nuɔrɛ kɔn a dɔŋ te ni piny cieŋ. Ni cieŋ. Ruac mɛ yɛ lɔw nuɔrɛ liɛŋɛ jɛ. Min go̱o̱rɛ wä bä kuën yɛ. Ɛn min nhiam anan dɔ̱ŋ bä tuɔɔk ruacdä. Yɛn ciɛ maari. Kɔn gaat tin anan tin kɔn te gua̱th tin anan guic nɛ yɛ. Min tuɔɔk dhɔran min däk ciɛ nan ciɛ mɔ bä go̱lä mɔ pen nɛy ruac ɔ. A bi nɛy ɣöö ŋäc nɛy ɣöö dhɔran däk yɛn. Yɛn gaat tin kɔn dɔ̱ŋ cɔal gaat ruac. Ruac mɛ bä la dho̱o̱l mi te kui̱ kumɛ mi cɔal i̱ Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n kä ciɛ Majɔr. Bä tuɔɔk ruacdä dho̱o̱l mɔ. Tëë kui̱ Salva Kiir. Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n dam mi jɛ naan dɔ̱ŋ ci dee lɛl dhɔrun ɛ ciɛk yɛn ciɛ Majɔr. Ɛmi dee däni köpɛ kɛɛliw. Wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn ɛ ci cɔl. Tin ci dee wä scam kä ci dee wä set up. Kuoth wec lɔkä guic ji̱. Gat lɔkä mi lar jɛ ɣöö ciɛ mari kɛ ba bä näk kɛ tetdä. Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n. Aŋäc ni gɔaa ɣöö nɛnɛ riɛkdɛ mi naan dɔ̱ŋ cɛ dee lat. Bɛ pɛn puɔ̱nydɛ. Ŋa ruac mɔ ba lar ji̱ kɛ mi naan dɔ̱ŋ ci lat. Ko min ci lat ɣöö di̱t gaat dhuaarun cɔl ɣöö ŋäni cä di pɛk kui̱ kumɛ bia luɔr aŋa. Kä bi puɔ̱ny gaat dhuaarun ti dap kɛ ni yɛ kɛɛl yɛn a kɛ. Ti kua ilɛ tuath kä ɣöö mi dɔ̱ŋ ci ku jiɛɛn a puc kui̱ kumɛ. Guɛc kɛ ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ di̱t dhil tiee ni rɔɔdu di̱t mi ciek kɛ nɔ bä lät kä wec. Kä bi wä dua̱cni kɛ mac la ɣöö näkni kɛ. Gaat dhuaarun tɔ̱ cia dee mɛ loc marä mɛni cäŋ kɛl. Mi cikɛ tëk, cikɛ tëk ka tëkä. Ŋäcnɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ ci pa̱a̱w marä kɛ kɛ mɛni cäŋ kɛl. A cäŋ bilɛ no̱o̱ni ni ɛn guɔ̱r wi̱c. Thil ram bi guɔ̱r ɛ jäl kɛ ji̱, thil ram bi ruacdɛ bɛ liŋ. Ba la ri̱c in Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n kɛ set up dan dɔ̱ŋ ci wä lɛl. Set up ci dee lɛl, ci kɛl ma lɛn dee naŋ. Dho̱lɛ dan ɛ waŋ kä köpɛ. Dho̱lɛ dan ɛ cɔl i̱ ko̱r ma ɛ waŋ kä köpɛ. Ci mi dit wä näk kɛ set up. Ɛ wut mi dee li̱w nhiam ko̱r. Ca cɔl i̱ thi̱n ko̱r. Ci wut mi ji̱n dee wä set up. Kɛnɛ gaat guur i̱ ti kɔn i̱ jäl kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ cɛ la jäl kä ruaadɛ. Kɛ wut mi tekɛ luaŋ. Min ci lɛl. Puɔ̱ny ji̱n Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n ni thok duëël wun i̱ ciɛk yɛn ciɛ Majɔr dee yɛ rɔɔd wun na bia rɔ tim. Mi ci ko̱r ma jiɛn cäŋ ɛ dan. Kɛ set up ɛ ci lat. Ciɛ dui̱r ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ mɛ tuɔɔk ɣöö di̱t gaat mɔɔr i̱ ci lia̱a̱. Cäŋ te yɛn ko̱r yɛn gaat mɔɔr la cuŋ ni ji̱n kui̱du bi gaat mɔɔr i̱ cuɔ̱ŋ kui̱du bia ko̱r tɛr. Ciɛ dui̱r mi cär kɛn ɛmɔ. Ji̱n Cuɔl Majɔr Ruɔ̱n ba lat ji̱ gɔaa. Ci köp ciɛ da̱. Mi ciɛ kɛn ɛmɔ mi ciɛ lat. Kä ji̱n gat köpɛ mi cɔal i̱ gat ciɛ Majɔr mi ŋa̱ckɛ. Ciɛ dee lat kä dhɔrun mi cär kɛn ɛmɔ. Ɛ yäŋ ji̱n gat mi thil luɔt mi ciɛ kuŋ. Kä cäŋ ya imɔ yio̱w ti ciɛ kuŋ ciɛ mi ciɛ kɛn ɛmɔ dee lat kä ciɛndun. Min ci lat jiɛkɛ. Rɛwdɛ dee lat yi ji̱n Kuëth Nyalɛw. Kuëth Nyalɛw ci köpɛ ciɛ jakä ca wec mi ci da̱k. Kɛ boy Bol Makuëy kɛnɛ gat ko̱r gat luaak kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kɔ. Ci köpɛ ciɛ dä. Ji̱ köpɛ min ba la̱r yɛ kä yɛn gaat in kɔn dɔ̱ŋ ci lia̱a̱ jɛ. Kɛ mi thil luɔt mi ca car. Ɛ ɣöö nɛmɛ riɛk. Kuoth malä bɛ yiëëkun bɛ kɛ tɔ̱a̱c kɛ mal. Kä bɛ lät kɛ yiëëc gaani tin kɔn tin dɔ̱ŋ kuɛth kɛ yɛ piny kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kuɛth piny. Mi wä na ka gikɛ ci kuëth dee wä lar kɛnɛ group dee mɛ nan yɛn ji̱ köpɛ wäŋkun ŋu cikɛ cɔɔr. Kuëth before känɛ dee kumɛ känɛ ni nɔ wi̱c känɛ tekɛ power. Rɛy yɛn a juɔc kui̱ te kumɛ thi̱n clear. Cɛ dee ŋuɔ̱t rɛydun ɛ bɛ set up mi ti ciek kɛ tɔ̱rɔ̱ bɛ kɛ lat. Thilɛ mi cia dui̱r ji̱ köpɛ nɛy diaal tëë bä kä Laŋken kɛ nɛy tëë kɔn tëë bä kä Waat Lɔw diaal tëë ci put kä köpɛ ma naan. 100% cia niɛn cia päl kɛ lätnidiɛn kä. Ci män ya dho̱rkiɛn ya päl cia ŋäni duel wal. Duel wal tɔ̱ɔ̱c na thi̱n mɛn wi̱caar. Te män tekɛ lätdɛ kɔn gaat i̱ te raar diaal ci nɛy nin. Ci nɛy nin. Jäk i̱ yio̱w ala ji̱n. Jäk i̱ yio̱w kɔ thol kɛ nuääri kɔ̱kiɛn. Kɛ guic nɛy ɛn ɛmɛ riɛk. Ciɛ mi dee yɛn ɣöö jakä ɣöö nɛnɛ bia ɣöö naŋ ala ŋa̱r. Kɛ ɣöö nɛmɛ guic ɛn an dɔ̱ŋ guic nɛy yɛ kɔn nɛy te nan tin kun nɛy bɛy dee lɛ yɛ. Guiy nɛ i̱ wä yɛn cia inɛn ɣöö riɛk. Köpɛ. Yɛn gaat tëë kɔn dee ca ben thäp rɛydɛ. Cia ji̱ buɔ̱ɔ̱nikun dee wä rɔm kɛ tet. Ɛ kän i̱ com ni ja̱ŋ rɛydɛ. Mɛ kɛ yɛn nɛy ti thuɔ̱k ti tekɛ car. Yɛn gaat lɔkä diaal kulu. Kɛ ɣöö köpɛ yɛ wä man ni kɔn lɔw diaal. Yɛn a la tëëkɛ gua̱dun kɛl mi bia gaŋ mi bia tɔ̱w. UN mi derɛ lät kä yɛn tämɛ mi ci ŋu. Kɛ ɣöö mëë derɛ lät kä yɛ ɣöö mi ku yɛn duel waldan mi ku yɛn a la gaŋ. A lar yɛn a ji̱ buɔ̱n ti thia̱a̱ŋ ni ɣöö ba kɛ bɛ na ja̱ŋ. Ci nɛy tet a bi la̱thin. Bia pun ni gaat tin kɔn pual puɔ̱nykiɛn bi nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ jua̱th ti thiak thiak bikɛ duɔth duel wal. Dee UN derɛ luäk derɛ kulɛ ŋun. UN bi luäk bɛ ŋun i̱ di̱t täämɛ. Mi wä kɔn ka̱a̱k gekɛ kɛ ta̱a̱ ci kɔn kulɛ dhɔra. Gat wec lɔkä ruacnɛ. Ca wec dee däk kɛ telephone. Puɔn thakit ci jɛn dee wecdan di̱i̱tdan dee wec gua̱a̱r. Kɛnɛ history kä wec nyiɛɛr kɔn rɔ̱dan kä section kɔn. Cɛ jɔɔy ɛ nyir. Ɛ mi cär kɛnɛ mɛ. Kɔn nɛy ti ca accommodate ti mi̱th kɛɛl kɛ na, jäl kɛɛl kɛ na. Kä ba na wä tuɔ̱k ɣöö i̱ duel walɛ a kuakɛ. Ciɛ duel walɛ a dakɛ. A kän kumɛ kɛn ni ben wi̱c. Ɛ history mi tëëdi. Lɔw. Buɔ̱mdan derɛ la buɔ̱m baaŋ. Mi thilɛ mi dee kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ buɔ̱m la tɛm mi guɔ̱ɔ̱r kɛ thi̱n. Bɛ kul tɛm mi luäk nath. Gat lɔkä cia ko̱run jakä puɔlɛ. Cia rɔ̱dun jakä puɔl yɛn. Cia gaat tin kɔn ya ko̱r tɛr kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Kɛ ca̱riɛn kɛɛliw. Cia kä kuɛth li̱th kä nɛy ti kɔn ci li̱w. Kä cia nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci riɛk ti di̱t kɛ jek. Rɛy ko̱r ɛmɛ. Cia kä kuɛth jiäk kä lɔc mɛn cäŋ kɛl. Cɛ jɛ lat ɛ la lat kɛ ko̱r. Cia ko̱r dee wä nyuɔn kɛ lath bi rɛ bɔl ikun wä ŋuan bɛ wä tet ti thiay bɛ wä tet ti teti. Bia wecdun bia wä lip jiɔm kɛ rɔɔdun. Liŋ a rɔɔdin täämɛ. Mi cia ko̱r kä jɛn tiɛɛr go̱l ku yɛn wä kui̱ buny mɔ kɛɛliw mi bi yɛ ku luäk thäri jiɛn ɛ kɔn ɛ gɛr kööb min ku la dhɔw run. Ku yɛn wä kɔ lɛ cam kä ku yɛn duel walɛ lɛ guiy kä ku yɛn rɛy kɛ lɛ kuar yiër ɛ liŋ. Ɛ bi yɛ ku luäk. Ɛ cia kä ku kuäk kɛn kuat diaal kɔn ɛ cia kä ku naŋ bikɛ cuɔ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk Bor. Ɛ jɛn ɛ ci rɔɔdɛ nyɔk tuɔɔk kä yɛ. Cɛ tuɔɔk Bor mi cär kɛn ɔmɔ mëë dan Bor ca wee bi Nuɔri bikɛ ben. Mëë ci Nuɔri cop kä Pajut kɛ ko̱r ɛ nhiam ɛ dan. Ca Bor tɔn ya kuäk kɛɛliw. Ca kuak kɔ bi bɛ kuäär Nuɔri jɛn ci tuɔɔk kä yɛ tɛ. Ɛ very sad. Ɛ very sad. Kä kɔn nɛy tin kɔn ɛ nan ti kun ɛ yɛl ɛ guiy. Ɛ very sad. Kuëth Nyalɛw thilɛ kɔm la dɔŋ ran wi̱i̱dɛ. Mi ca car ɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi lɛ bi ruëc. Kuëth la lui̱k ɛ wec. Wecdan daap kɛ ni ji̱thin. Nyalɛw thilɛ gua̱a̱m cɛ wä thi̱n. Tëë ni wi̱i̱dan. Thilɛ gua̱a̱m mi ŋäc ɛ gölä. Ci wec ciɛ mɔɔdɔɔni. Kiɛ wec guur kɛ ɣän lɔw ro̱ŋ thi̱n. Lɔw ro̱ŋ thi̱n. Lɔw ro̱ŋ thi̱n mi ci lat cäŋɛ ni go̱ny bi li̱ew ku la diɛl wec kɛnɛ lat mɛt. Cäŋ ni mɛ cɛ na näk kɛ 2013 tëë kui̱ ko̱mi. Kuëth wec ɛmɔ cɔal i̱ Kööbä. Mi yɛ bo̱k ɛ riey nhial today. Ciɛ cikɛ ben kɛn ja̱a̱ŋ. Ca dee mi ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ duel Kuëth Nyalɛw. Dee inäk kɛ kɛn gaat Kööbä kɛɛl kulu. Ɛ jɛn ɣöö ɣän bɛl ɛ gaat Kööbä. Ko̱ra ram mi ci wee nyieth ɛ mëëdan kä Lɔw tëë kɔn tëë te gua̱a̱r ithin. Lɔw tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t. Ram mi jɛn bi na riɛt ɛ bɛ na nöŋ mi jiääk. Ɛ bɛ rɛy Lɔw kä ben däk ɛ tetdɛ. La kɔn nɛn ɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ wä kɛ mal. Ba nɛy ti kɔ̱kiɛn lɔ thäp kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn tuɔɔk mi jiääk. Kɛ ɣöö ca pälɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci yio̱w in buɔɔl. Ci ciaŋ mi thil luth in buɔɔl. Ci tëk mi jiääk mi go̱o̱r rɔɔdu kä cɛ in buɔɔl. Ɛ jɛn däk dhɔran kɔn Nuɔri. Ɛ jɛn ɛn däk ciɛ nan kɔn Nuɔri kɛ ɣöö mi ciɛ liŋ ciɛ ŋa̱ tɔ̱ ka nyuurä. Biɛ lar ɣöö ciɛ ŋa̱ tɔ̱ kɛ däk. Bi na pa̱a̱r. Jɛn däk dhɔran nɛɛw. Jɛn ɣän i̱ cieŋ cɛ da̱k. Mi kɛ yio̱o̱k kɛ kɔn ji̱ Mɛrkɛn. Cakɛ nen kɛ wäŋkɔ. Ko yɛn thilɛ mi go̱o̱r yɛn. Thilɛ luäk mi go̱o̱r yɛn. Luäk ɛ ci nɛ yɛ luäk yɛ. Cäŋ ni ɛ yuk ɛn ni naan in dee bɛl yuɔr piny. Dee yɛ ji̱ tëëk kɛ kɛ tet a kɔn ji̱ Mɛrkɛn. Yuk ɛn ni naan in dɔ̱ŋ dee bɛl yuɔr piny in dee yɛ wä luäk kɛ kani. Dee yɛ ji̱ tet a dak kɛ kɔn ji̱ American. Dee yɛn ka̱n ni kun wä käp. Kɛ tëëda kɔn ji̱ American. Kɛ mi tëëkɛ nɛy ti te tëëkä tämɛ ti ŋot te tëëkä. Dee nɛy la rɔ tëëkä kɛ nɛy. Kɔn ji̱ American ti ci nɛy ɛn päl kɛ wäär. Kɛ ɣöö lä nɛy kɛ kui̱ dhɔaar. Cia dhɔt dä kɛ lɛp. Cia dhɔt dä kɛ gurumni. Cia dhɔt dä kɛ thil cärä. Ja̱ŋ mi tekɛ kä Warap bɛ tekɛ kä Jubɛ pua̱t kɛ ni buɔlkiɛn. Tëëkɛ mi ba lät kä yɛ kɛn. Min ba lät kä yɛ lo̱ŋu. Dhɔrdan bɛ loc thi̱n. Mi ci kɔn wä guiy jɛ ta̱w mi ci tuɔɔn rɛy lɔw kä raar cɛ ben bap. Wal gak kɛ liw ben kä kac kui̱ny cɛ ben wee yur kä köp canɛ jiɛn canɛ wä kui̱ buny banɛ kua kuany thɔŋɔ. Jɛn a go̱o̱r kɔn ɛ kɛ mi lät kɔn kɛ tet kɔn ko̱r mi dee la tɛr ja̱. Tɛɛrɛ kɔn a ciɛk. A ko̱r yɛ ga̱a̱c kɛnɛ Bol Makuëë kɛ gat ko̱r gat luaac ca kɛ wä go̱o̱r gua̱th in ti nanan. Ca ga̱a̱c nɛn ti kɔ̱kiɛn wa nööni kɛ tet kumɛ Salva Kiir yak bikɛ. Kɔn gaat wec kɔn ti kɔn dɔ̱ŋ nä kɔn rɔ̱dan. Ciekɛ mi ca la dee cuɔl la wɛ gaat ciɛ ma jɔt ti la gaat dhɔaar yɛn wɛ kɛ nä. Cɔl kɛ bia kɛ ŋäni ca thiɛy. Bia ŋä bɛ luäk kɛ ŋäni jalɛ kɛ kuak. Ni ɛ nɛn kɛ gaat. Cuɛ wä duäc ni gaat mac. Mi cikɛ kään kä kään kɛ ni ka̱ndiɛn kä mi cikɛ li̱w cikɛ dhil li̱w. Kä ɛ wut cie ma jiɔam mi tekɛ ga̱a̱r mi la gat cieŋ. Dee kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn wä bi liŋ ɛ yäŋ tɛkɛ nɛy ti ci ben rɛy ko̱o̱r. Ba yɛ bi thuny piny kä cia lar i̱ yiɛth inɛy na̱kɛ. Dee kä bɛl. Ŋän mi la nɛn yɛn a ci ruacdɛ cɛ cia ɣöö thil guam lat kɛ lathin. Kä ŋän cä la cä baŋ a latdä. Lat baŋ a mana lat kɛ mi thil meaning mi ci make sense. La bumɛ. Larɛ ni jɛ yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun dhoorun jɛ nɔn ciadä. Mi kɛ yio̱k kɛ kɔn ji̱ Mɛrkɛm yɛn ji̱ Mɛrkɛm iti. Ta̱a̱ thi̱n. Kɛ ɣöö ɣän luɔ̱ɔ̱k mi la jiɛth lɔcdä. Ciɛ manä kɔn thil luɔ̱k mi kör kɛ kɛn. Cikɛ rom kɛ ti lät kɔn kä kɛ. Cikɛ rom. Kɛ tëkdiɛn ca tëkdiɛn ca thop wä gut. Mi ci baak ɛ cäŋ thil ji̱ gaat ci ku dhil tëk gua̱a̱ri. Gaat ɛ ɣöö kɛ rɛɛni nhɔk kɛn ni jɛ. Ɛ ɣöö näk kɛn ni rɔɔdiɛn nhɔk kɛn ni jɛ. Mɛn ɛ wäŋ kɔn lɛp ɛ mäth. Ɛ wa dhɔran ni da̱k ɛ kɔn kɔn ji̱ Mɛrkɛm. Kä cieŋ cärɛ mi ci kɔn däk ni jɛ. Luäŋ ni kɔn kɛ cieŋ kä ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö ji̱n cieŋ ɛ jiɛn kɔn thi̱n mëëdan. Mi ti̱i̱ kɛ mi luäŋi di riɛl la̱th kä dhɔrun. Mi tëëkɛ gat mi lo̱c riɛmdɛ ɛ ciɛ nɛn kɛ waŋdu. Kä jɛn gua̱a̱th ɛ dap kä ji̱ thi̱n di ri biɛ tuay ɣöö dee a tɛm bi la̱t. Ɛ jɛn ɛn a länɛ ciɛ riaŋ kɔn päl ni dhurum ni kɔ tiey ti riaw riaw ti nɛn yɛn kɛ ti tek ɛ bil ti diaal ti. Nuur ɛmɛ ɛ bil kärɔadɛ kɛ yio̱w. Ga̱a̱th ɛ thät kɛ na thil gua̱a̱th mɔn a kuɛth in kɛ tɔ̱ kɛ yio̱w. Duel inyuuri thi̱n ɛ duel garä mi ca lät kä jɛ gua̱n mëëdan juri ni jɛ kɛ yio̱w kui̱ lɛ kam yio̱wku ti lätdi. Bikɛ päl kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö tɛkɛ gat mi dit wä luɔth dhɔrun. Ciɛ ɣöö ci nɛy riaŋ, ci nɛy riäŋ 100%. Mi bä yɛn dho̱ri kɔ, bä yɛn dho̱ri kɔ tämɛ. Dee raan la thiec kä yɛ ɛ ɣöö kä ŋa̱a̱ wä mi thilɛ nɛmɛ ɔ dee jiök kä nɛmɛ dee ti thi̱n i̱di kä jɛn naan nɔŋ kualɛ rɔm na guämi. Thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r. Ci nɛy lacda, ci nɛy päl kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö jiäk raan ɛ ɣöö mi tɛkɛ mi luäŋi ɛ mi̱th gatdu kä mi̱th puɔ̱nydu. Deri mi tɔt deri ɛ ka̱m gat mi thil mi cam. Ɛ kɛn cärɛ kɔn in ci nɛy nin thi̱n. Kɛ jiäk nɛy ɛ ɣöö wec mi cɛ gɔaa ni ɛn gaat kɔ ti ria̱a̱t ti ni kɔ gua̱a̱mɛ. Dee nɛy kɛ naŋ thi̱n. Jɛ nɔnɔ wec go̱r yɛn ɛ ɣöö a däk. Mɛrkɛ mɛ yäŋ ci ben thi̱n ŋot i̱ ji̱n kuany. Gɔaa ni ɛn thär jiɛɛnkun ɛ tɔ̱ ciɛ gɔaa ni ɛn duëlkun ɛ kiɛɛr piny tɔ̱ cia la tɔ̱. Kɛn duël ɛ riaw riaw diaal inɛn yɛn a jaŋ naan ɛ rɛydiɛn stress ti na thi̱n. Ci na nin kɛ wäär. Kɛ mi ken yɛ yuɔr piny ɛ duël ɛ jaŋ kɛ jaŋ ɛmɛ ci dee nyuth thi̱n. Lätdi jɛ kä yio̱w bi ɛ lätni kä yio̱w bi yio̱w kɛ jɔl i̱ käm gua̱ndiɛn bi kulɛ bris. Min bi nɛy la̱r yɛn in kɔa cuarɛ ŋa̱r kɛ riɛm nɛɛni diaal. Cia nɛy yɔ̱ŋ mentally kɛ ɣöö thilɛ mi luäŋ kɛ lät kä gaatku. Cäri ji̱n kɛ dhɔrun, kɛ dhɔrun, kɛ dhɔrun, kɛ dhɔrun, kɛ dhɔrun. Cieŋ mi wä yɛn mi däk yɛn i̱. Ram mi bi lɛ ca̱ri dhɔriɛn, dhɔriɛn kɛ ɣöö täm yɛ ku thiec cieŋ. Dɔ̱ŋ bi nɛy rɔ̱da lɛ luäŋ. Yɛn ji̱ Mɛrkɛm a mol isabi. Luäk ɛ tap tap ɛmɛ ci kɔn gaat kɔn pal wi̱c caarɛ ɛ. I̱ kɛ rum kɔn gaat nɛɛni ti ca tëk go̱o̱rɛ. Mɛn a rɛydiɛn lɛ guic ma̱th pal lɛ kɛ nyinkiɛn. Seriously. Cäŋ ci raan ni jiö cuɔ̱ɔ̱cɛ kɛnɛ mɛ jiöni thilɛ ŋa duɔ̱ɔ̱r. Mi tekɛ ŋa. Duun mi tekɛ ji̱ bi ɛ lätni gatdu mi nɛɛni dɔ̱ŋ te kɛɛl kɛ ji̱ mi nɛɛni. Kɛ Kɛ ɣöö ci thiec cieŋ bi kɔn loc thi̱n cieŋ ɛ lät kɔn ɛ kä cɛ kään kä kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee kula ji̱ cieŋ ti dee cieŋ kula rɔm kɛ ŋuɔ̱t dee cieŋ rɔm kɛ cär. Thilɛ kɛ ti cär kɛ tɔ̱tɔ̱. Nɛy tëë puɔ̱t tëë jiɛn ba kɛ kulɛ wä luäk. Min ca liŋ ɣöö ci gat nyan lɛw yɛ rɔɔdɛ moc kɛ group mi dee wei mi jɛ nɛy wei kɔc ba kumɛ Riɛk Ga̱a̱c ba nööŋ wi̱c. And then ci puɔl lar ɣöö ca duel walɛ mɛni kɛ kuak kumɛ ti diaal ca kɛ dee ba̱ny piny. Nɛy diaal to̱l thi̱n kɛ jɛn buɔth pɛn ma in te na rɛydɛ. A wei kɛ liw ya kuä. Nyuur ɛmɛ kɛ nyuur i̱ thar jiath in te thi̱n. Mi ti kɛ ma täpɛ mi ci ba̱ny dueelu mëëdan i̱ kulɛ ŋuɔ̱n rɔɔdu kui̱ biɛ bi luɔr biɛ bi jiɛ ya kuä. Mi ti kɛ bɛl ku ti tɔɔt ti tekä yiɛr yɛ ti tekä cual yɛ ti tekä tuey bikɛ bi jiɛ ya kuä. Duel wal ya kuä. Manazam dial ya kuä. Kumɛ mi la UN mi bi biny ɔ go̱r wi̱i̱ leŋ. Kä nɛy ti thil mi car kɛnɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi nyuur kɛ thi̱n ba rɔ̱diɛn pal piny thi̱n bi UN kɛ kul bi jiɛ thi̱n. Luaak kɛ ni jɛ ɣɔw buny ba yɛ wä nyɔl lo̱w. Ɛnɔnɔ gua̱a̱th bia kulɛ wä thi̱n a we don't know. Ci raan bi lɛ kɔt bä bɛ Mɛrkɛm lɛ cop kɛ tɛtkɛ. Kä kɔn ji̱ Mɛrkɛm bä ni a luäkda bɛ thil. Kɔn ni ɛn gua̱a̱th thär jiɛn te yɛn thi̱n ɛn tämɛ thilɛ wä bɛ̈ɛ̈kni. Ɛn yio̱w mi ca kulɛ wä jakä kɛn ni wän ba kɛ lɛ kɔn nɛɛkni kɛ Jubɛ bikɛ kulɛ wä. Gua̱a̱th ɛn an dɔ̱ŋ te yɛn thi̱n dɔ̱ŋ dee yɛ kulɛ wä cop. Ɛn täämɛ cɛ thil way out kɛ ɣöö cia thil mi cɔal i̱ network kɛnɛ itin dɔ̱ŋ dee kulɛ moc kɛ support dee yɛ kulɛ wä go̱o̱r thäri jiɛn. Thilɛ gua̱a̱th mi bi yio̱w bikɛ lɛ cop. Ɛ mi tɛkɛ yio̱w ri tekɛ ji̱ ji̱ ram mi ci yio̱w kɛ thol. Nyuuri ji̱ lätni ni kɛ nyin ku. Cɛ thil luɔ̱k kɛ ɣöö duel walɛ dan ɛ thul kɔn ɛ yio̱w jɛn ca dä. Ɛŋa mi ba wä ŋa̱cni jɛ tɛkɛ puɔ̱th thar jiaath tëë diw. Kä ŋa ba wä ŋa̱cni yɛ cɛ li̱w ni kɛ ɣöö. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ ku kɔn ɛ lät kɛ kui̱diɛn lät kɔn kɛ kui̱diɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ca ruɔl gua̱a̱th kɛɛl. Ti banɛ kɛ kulɛ lät ikä. Kä ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ ɛmɛ tɔɔt ci kɔn ɛ thop ɔ ba wä ka̱m kɛ ciɛ mëë lät lät kɔn ni mëë cɛ da̱k ɛn. Wec ɛmɔ cuali rɛy lɔk kä mi di̱i̱t ni mëë cikɛ ben wi̱i̱ kiɛɛr ɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛ la̱th ɛmɔ. Ɛn täämɛ ci ram ɛ a yian ɛ naŋ. Ɛ moc ci ram ɛ te thul yio̱o̱ni a yian ɛ ciek ɛmɛn ta̱a̱. Ta̱a̱ thul yio̱o̱ni a yian ɛ mëëdan yio̱w a yian ci cop ni kä yio̱w ti ki̱th Australia dɔ̱ŋ dee kɛ la $700. Ɛn täämɛ bi nyuuri ŋän kɛ kɛ mi cakɛ bi luɔc ji̱kiɛn. Kɛ wa̱kɛ nyɔk ji̱ni kɛn a yiani kä kɛn a yiani ci ram a yiani naŋ ɛn gua̱a̱k wä a yiani li̱w thi̱n thar jiath bäy wä guɔ̱ɔ̱r bäy wä ji̱ni kɛ. Guɛy rɛydiɛn. Nɛ kɔn cikɛ wa̱th ala ti kɔ̱ŋ. Thilɛ mi bi kɔn luäk ɛn täämɛ kɛ ɣöö luäk ci nyan. Wɛy in dɔ̱ŋ dee kɔn luäk a lo̱k ɛn ɛ duŋdiɛ lɛl kɛ kɛ wɛy in guic kɛn. Jɛn gua̱a̱th dee green tɔl a cop ɛ thi̱n ba jakä cɛk kɛ ɣöö bi li̱eŋdɛ bɛ wä gɔaa kɛ kɛ. Ba wä liŋ. Mi tɛɛkɛ ram mi ŋot kɛ network dɛ mi tuɛk tuɛk bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci ji̱ Mɛrkɛm ya ro̱diɛ luee ya lar ɛ ɣöö bi ɣɔw thil luäk kɛ ɣöö cikɛ yɛn nɛy ti go̱o̱r luäk. Kɛ yɛn nɛy ti go̱o̱r yɛn ɣöö bia cath ni yɛ kɛ cath ɣɔw ɛn wei. Gua̱a̱ bialɛ wä pal thi̱n bialɛ wä guic ɛlɛ wä bi wä gɔaa kɛ yɛ wiaa thi̱n. Mi kɛn kɛm ni ti kɔn nak kɛ na thi̱n a bär wiaa thi̱n. Ciɛ ŋa ku duɔth baŋ ɛnɔ. Ɛnɔnɔ ruɔ̱n ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bi kawai lɛ wä la̱t ciɛ dɔ̱ŋ bi Chinese lɛ wä la̱t ciɛ dɔ̱ŋ bi ŋa lɛ wä la̱t. Ram mi go̱o̱r wä bɛ jiɛn kɛ yio̱o̱k kɛ bɛ lɛ wä kɔk. Bɛ mun gua̱n lɛ wä kɔk kä ram mi ci cieŋ lɔ jɛw. Canɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ mi ba luäŋ kɛ lëlɛ yäŋ ni duɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n ɣöö gat nyalɛ a biɛ ŋa̱cni gɔaa ɣöö kuoth wei. La guiy raan wei mɛ däk ji̱n. Ni cäŋ ɛ dan ɛ ca wi̱c yua̱ lul cam kuay ɛ ca no̱o̱ŋ ɛ ca kuany ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛ ɣöö wi̱c yua̱ lul i̱ bɛ lɛ ben ɛ la commissioner kɛ ɣöö wec kɔc ɛmɛ kä ŋuɔ̱n ina nakä na thilɛ mi bɛ lot wi̱c. Ci rɔɔdu moc kɛ group du. Mi ji̱n ɛ ji̱n commissioner kɛ däru. Gua̱a̱du mi no̱o̱ŋ ci rɔɔdu gärä ji̱ thi̱n. Jɛn ɛn köpɛ ya kua. Ani kuɛ no̱o̱ŋ wi̱c. Ɛmɛ bi lɛ bä kɔ̱a̱c ɔ bia lɛ bä la na. Mi kɛn puɔ̱ny duëli baaŋ di ci duɔth ɔ guak ɛ kɛn bi lɛ bä kɔ̱a̱c ɔ bia lɛ bä guic. Kä mi bia bɛ la̱a̱dɛ la ɣöö kumɛ kärɔaadɛ mi thil caap. Bia lɛ bä guic kä guic yɛn in ciekdun tämɛ yɛ te wi̱c. Cɛ puɔt kɛ kɛn nɛy ti luaak kärɔ̱ kɛɛl. Ɛ jɛn ɣöö ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö kuäär ɛmi la tekɛ time. Kuäär Salva Kiir ɛ thil time jɛ näk na. Kuäär wurɛ mi cɔal i̱ Museveni mi thil time jɛ näk Uganda. Mi ca jɛn ɛ ji̱n i̱ dɔ̱ŋ di rot bi kɔc thi̱n kä köpɛ. A lar ji̱n i̱ gɔaa kä rumdu bi ben tɔ ti rɛydiɛn. Ca ram mi dee wec ca ila palkɛ. A kua̱l lat ji̱ lo̱ gat nyiedi. Ci kui̱du ciɛ lat mëëdan. Mi ciɛ ben guic ila ɣöö kui̱du yɛ thil thaat dee tet wula yiëë dee na yual yal ɛ ɣɔ̱ɔ̱n kɛn ɛ tɔ. Cɛ wä ben i̱ yɔɔt dee rɔɔdu bar kɛ na kɛɛl kɛ ci lat du yɛ thuɔ̱k. Dee guic ɣöö mëëdan ci röölu ciɛ play. Dhen ɣöö bi kuɔ̱ɔ̱k wi̱i̱ kiɛɛr kɛ nyuurä naan i̱ te ɣöö wec kɔc ci rɔɔdu moc kumä luaac. Bumɛ tet. Ɛ jɛn gua̱a̱th na nɔŋ bi ruacda bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th bi ruacda bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th mi bäär mi bä thi̱n kɛ ɣöö thilɛ ŋäc yi̱n energy. Ɛ jɛn ɛ cia ŋä nɛn cä bath kä Green Town Show thilɛ mi latdä. Kɛ ɣöö ŋän la nhɔaani ɣöö latdä ni mi tëëkɛ mi käp rɔɔdɛ thi̱n. Mi tëëkɛ mi käp rɔɔdɛ thi̱n ba lat. Mi thilɛ mi käp rɔɔdɛ thi̱n ɣöö ba kuɛn. Kua ilɛ kuɛn i̱di. Kɛ ɣöö wec ca na nyuɔ̱th thi̱n in köpɛ. Ca nhɔk ɣöö bi na nyuur rɛydɛ. Ca nhɔk ɣöö kɛn ji̱ buɔ̱n diaal ba kä luäk. Ca nhɔk ɣöö kɛn nɛy diaal in la puɔt ci raan kään in thilɛ buɔt ba nyuɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ nɛy diaal te dho̱rkiɛn tekɛ naath. Thilɛ ram mi lo̱r raan. Mi tëëkɛ kuän mi ci raan in thal kɛn gaat puɔ̱n diaal mi̱th kɛ kɛ gaat cieŋ kɛɛl. Thilɛ mi ca dui̱r rɛy kä tin diaal kɔn in tin ca lat. Mi cɛ ku jɔɔc täämɛ ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn puɔ̱ɔ̱dɛ ba ku tuɔɔk ni ni ɛn ɣöö wec a kuakɛ. Ɛn kua̱r bi kɔn ku thi̱n ɔ kuanɛ jɛ guic kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ history. Kɛ ɣöö rɛy dhɔaaran kɛɛliw a däk bi na pa̱a̱r. Okay. Ɛn tämɛ canɛ ku pa̱a̱r ɛn kua̱r bi kɔn ku thi̱n ɔ banɛ jɛ ku guic. Yɛn ji̱ köpɛ tin kɔn cia na nyuɔ̱ɔ̱r ti la diël kɛ wei ti kuɛ yɛl ɛ gäi kä ɣöö ŋu mi kɔ̱k kɛ cieŋ luŋ mi cia da̱a̱ ŋa̱c jiɛ ɣöö thilɛ mi cia da̱a̱. Ca go̱r jiɛ ɣöö rɛy muɔ̱ɔ̱n nan kɛɛliw ɛ nɛy diaal kä pa̱a̱r ca history nan dɔ̱ŋ ti thi̱n i̱ wän ca nyuɔ̱ɔ̱r mathin. But kɛ ɣöö cia na nyuɔ̱ɔ̱r Kuoth malä. Bɛ yɛ puɔth gua̱thni ti kɔn dɔ̱ŋ cia puɔth thi̱n kɛ na kɛɛl. Bia kual bɛ bi kulɛ ciek kɛ yɛn nɛy ti tuɔɔk yɛn ɛ puɔt kɛ ɣöö kä yɛn ɛ puɔt ni wän dhɔrun. Okay. Ɛ yɛn i̱ nyuur yɛn ina ci nyuur ben luɔc la ŋu la ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö ɛ wec a däk. Ɛ jɛn ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni kööbɛ tin kɔn tin kualɛ guiy tin ca gaat manikiɛn kulɛ thuuk kɛ ko̱r mi thil meaning. La guɛy ɣöö mi tëëkɛ group mi tɔɔt mi ci rɔɔdɛ puɔm. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ wec kɔc i̱ bɛ kumɛ Salva Kiir i̱ bɛ nööŋ wi̱i̱ kɛ lɛpdɛ ba ŋuɔ̱m mi thilɛ mac. Dee juɔc ni kui̱ in te kumɛ Salva Kiir. Derɛ wä ben kɛɛl kɛ kɛn ɛ tɔ. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ i̱ can kä kɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal ca ku dee wec ba kumɛ mi thil mi bä la̱t wi̱c. Ba yɔ nööŋ wi̱c. Kɛ wä luny wi̱c kɛ ci luny wi̱c ɛ min go̱r ji̱. Ca min go̱r kɛn ɛ ku thoŋ jɛ. That is the case. Ɛ jɛn gua̱a̱th na dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱m lat kɛ jɛ thi̱n kɛ ɣöö gɔaa ni ɣöö nyieenyni na kɛ kɛn ɛ i̱ ti bä mi nyieenyni yɛn kärɔɔdun. Mi te wi̱du tɛkɛ sɛn ɛ ŋäc car. La gäi ni wi̱du kɛ gua̱a̱th yɛ la̱th thi̱n. Ciɛ ɣöö ni dho̱l i̱ cɔal i̱ cuɔɔl ɣöö ji̱n. Ci dhɔl dhɔaarun tin ku la buɔ̱m dhɔaarun i̱ ciɛk. Ci kä America. Dhɔl tɔ̱ ɛn gat kɛl naan dɔ̱ŋ bi riɛw thi̱n bi li̱w thi̱n. Dhɔl kun yɛn ciɛ ma jɔat tɔ ci cɔl tɔ. Ŋäcni ni gɔaa wä nɛnɛ ɛn kööbɛ ci bi cieŋ thi̱n kä ciɛ ma jɔat ti kɔ̱kiɛn. Ci bi cieŋ thi̱n kä ciɛ ma jɔat ti kɔ̱kiɛn kä ci bi cieŋ thi̱n kä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ba i̱ cuɔl nɛy tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ ci mɛt. Kɛ ɣöö dee i̱ ŋäth kä ɣöö tɛkɛ gaat ti ti lɔcdiɛn kɛ nuäär bä. Ti ca ŋa̱c ti ci raan rɔɔdɛ wä puɔt rɛy ko̱o̱r. Mi ca ilɛ guic ɛ ɣöö ji̱n wur wec mi ŋa̱thkɛ. Kä ci rɔɔdu puɔt kä biɛw kɛ jɛ tɛkɛ mi deri nöŋ naath. Dee i̱ luɔrɛ gaat ɛ kuɔt. Kulɛ gɔaa ni ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuɔr mac ɛ carɛ gɔaa kä ɣöö ɣɔn ɛ puɔ̱nykɔ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn li̱epɛ mäth ɛ nɛy wä guic mi wee wa mi yiɛth ni na dɔɔl bɛ yo̱o̱ nän ɛ ciɛk kɔn nɛy ti ca cɔl ti ca ciöt kɔ ti ca kä lat. Cɔl kɛ kɛn wuni ti rɔ̱ kɛ ɣöö kɛ kɛn wuni ti ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ kɛn wuni köpɛ. Kä Kuoth Nhial cɛ kɛ dee mi nhök ji̱ ɣöö di̱t kɛnɛ. Ca liŋ ca pan i̱ tɛt ɛ gat nyadɛŋ bat bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ ko̱r. Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ köpɛ ci ɛlɛ dikä. Ci ji̱ ram dee bä na gär go̱o̱r mi jɛ ni nääk ni ji̱ kɛ ɣöö ɛ set up nyier ni ji̱ dharu gulɛ ji̱ nyier i̱ wän. But mi ci kään ci kään lo̱ gär malɛ. Thɛt ram ni. Ɛ kɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nɛmɛ ti lia̱a̱ mɛ näk na tämɛ näk na set up näk ji̱ dämuɔɔr mɛ mi̱th yɛn kɛɛl. Min la̱rä ji̱ ni gɔaa ti rɛy gan muɔɔri tin kɔn ɛ bä kä Jubɛ kɛ yio̱w. Ti rɛydiɛn lä gat malɛn kɛ luäŋ rɔɔdu. Luäŋ rɔɔdu ca yɛ nhɔk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luäŋ rɔɔdu bɛ ilo̱. Bi la topic kä naath. Min la̱rä ji̱. Kuoth malä bɛ ipuɔth. Ca liŋ ya tet wä ya bär but bɛ puaar kɛ Kuoth wei. Ɛmɛ wei känɛ bɛ wä bär tet wä. Ɛ jɛn wä thil mi ci dui̱r. Bi Kuoth malä bɛ ipuɔth. Bi Kuoth wei mɔ bɛ ipuɔth. Bi gar guur mɔ ci set up. Yɛn gaat guuri ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱rɛ wä derɛ yɛ wä nä kɛɛl. Bɛ jal kɛ duun mi jal kɛ jɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ te rɔc rɔc, te rɔc rɔc, thilɛ yio̱w ti nööŋ kɛ bɛŋni. Kɛnɛ yɛ tɔ̱ te wi̱i̱ dɛɛŋ kui̱ yiër kui̱ mɔ. Ti kɛn ɛ ɣɔ̱a̱n kɛ ɣöö dee yiër i̱ dee di̱i̱r. I̱ dee thɔr biɛl i̱ kulɛ jal. Thilɛ yio̱w ti nööŋ kɛ kɛn thɔr biɛl tɔ̱rɔ. Mi bi nɛy lar yɛ gɔaa. Kumɛ thil pakir mi yɛ cop wec, thilɛ nɛy ti mi̱i̱thä. Däk ni yɛ muɔ̱ɔ̱n rɔ wec, nothing else. Ni yɛ mi cam mi puɔ̱ny ni thil i̱ jɛn. Kä yɛn general ikɔ, ti cɔal i̱ general ikɔ. Tëkdun i̱ jiɛk kulu. Koni ɛmɛ cuc gaat ɛ tämɛ ɛ thiɛ meyni. Ɛ thiɛ dɛɛni. Kondu ba mi te diaal diɛ ca wi̱i̱n mi tekɛ dɛy. Ɛn ti la lɛ nɛy kɔn ji̱ mɛr kɛm wä yɛ la ni thuɔrɛ idiɛn. Thilɛ mi dee na joc lɛ ciɛ mal ko̱r cɛ tɛr. Meni ɛn pua̱nykun ca ɛ kɔ. Truth must told. Ɛ ɣöö nuääri ya thuɔɔk lat kɛ mi ya wä lat kɛ thuɔɔk ba na nä, ba na nä, ba na nä. But mi nak kɛ ji̱ kä lat dini thuɔɔk li̱w ni. Jiö thukä. Yio̱w ti la jiäk nɛy kɛ kɔn ji̱ Mɛrkɛ mi la wec yɛ la ni thuɔɔk, la diɛ ni thuɔɔk. Thilɛ gat nyali a mi dee wec cuël wi̱i̱dɛ a gua̱a̱m ɔ kui̱ yiër. I̱ tɛk ɣöö i̱ wec a kɔc i̱ tɛk nɛy ti wec ni ɣöö. Dee jiöni jɛ ji̱n a gua̱a̱du cɛ thuɔɔk. Ŋuc ji̱ ram mi la raan kumɛ kɛ ti ji̱ kumɛ te rɛy lɔkä raan werɛ. Wer kä wal ka. Dee yo̱ lap lɛɛr kɛ dɛy, dee lap lɛɛr kɛ dɛy kɛ ɣöö jɛn känɛ ni te mɛy ta. Känɛ ni ŋurup dee mi jäl kɛ kɛɛl. Mɛni cɛ cop, ci nɛy ti kuay ti cop, cikɛ cop, ci nɛy ti ci wä, cikɛ wä. Derɛ wä kulɛ wä ben kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Dee yɛn kulɛ bä rom kɛ ja̱ŋ. Yɛn general i̱ cia ilät. Jiö yɛn gaat i̱ wiaa tɛɛr ɛ ko̱r yɛn ɛ rɛy duëli. La wä raan ɛ yur i̱ gua̱a̱m nanan kɛ jɛn mi tɛɛr kɛ, kä jɛn i̱ na nyieny. Rööl wi̱c a ni kɛ as general. Ka ni kɛ kɛn yio̱w ti la jiäk nɛy kɛ mi thilɛ ɣɔw dɛy. Tep mi baŋ kuak. Nothing there. Ka ni yio̱w. Ca jiɛn ni ji̱ kä yio̱w ti wi̱i̱ cam kɛ thok du jakä ni ji̱ kä yio̱w ti bi wä kɔ duɔ̱ɔ̱r mi bi na rɔ̱diɛn luäk kɛ jɛ piny wi̱ni mi. Ɛ jɛn meaning lat dan nɔmɔ. Ci nɛy luäk ni nɛy ti wä mi̱th kɛ luäk nɛy ni gaat kɔn ɛ te rim. Luäk nɛy nɛy ti duel wal. Luäk nɛy ni gaat kɔn ɛ la wayam ti nak kɛ baaŋ dhɔriɛn. Ɛ kɛ nɛy ti cuŋ ɛ nɛy kɛɛl. Ci general mi ŋäc yi ɣöö cɛ gaat kɛ wä tɔ̱w ni somewhere. Tɛɛ kä hotel ciɛ dee rɔm. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ luäŋ rɔɔdɛ jɛn ku gaat kɛ lɛ cieŋ dɔɔr kɛ jɛ tɛɛ kɛ yio̱o̱k kɛ dee yɛ kual imɛɛda. Ɛ kɛn i̱ cam kɛ gaat kɛ gua̱a̱th ɛ gaat kɛ thi̱n. Walay ca i̱ bi luäŋ luäk. Nɛy ti ŋot i̱ tɛkɛ party kɛ party kɛ. Ɛ ta̱a̱dɛ pal ɛ wec gua̱a̱th. Kɔn mɛtdan kɛ kɔn luaak nɛɛni tin kɔn la civilian. Luäŋ nɛy ni gaat tin kɔn in thi luaŋ. Jɛn latda mɛ jiɛc nɛy rɔ ko̱o̱r dee raar ruac bɛ jɔɔc. Kä ɣɛɛr mɛ ruac kɔn thin. Ɛn täämɛ kɛ cɛ thiɛ thar. Ca lɛni luaarä kä ci gaari gaatkiɛn thop pi̱ri yɔ. Wi̱i̱ dan. Täämɛ bi raan telephone kɛ ga̱a̱ mäth bɛ gaat kɛ guic. Ruackɛ jakä ji̱ kä thuɔɔk ti ŋut di walɛ di ro̱d jiɛc kɛ lɛk nothing. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ tuɔɔk ani Kuoth malä yɛ puɔthä bia te mal in diaal. Thank you yɛn ɛ la guur yɛn ɛ Green Town la show. Kuoth malä yɛ puɔthä bi ruacdä bi cuɔ̱ŋ gua̱a̱m. Bye bye for now. Very sad lɔ. Jiɛk luac mi di̱i̱t. Thil ram tɛ lɔcdɛ. Yeah. Bye.